Jerusalem, Jerusalem, lift up your voice and sing. Hosanna to the highest. Hosanna, Hosanna to the King. Hosanna, Hosanna. Ungcwele uNkulunkulu omdala kunezinsuku, ungcwele nzulu yemfihlakalo, ungcwele mabizo asabele, ungcwele libola phakade. uNkulunkulu oyinwele zakhe zimhlophe koboya bezimvu, uNkulunkulu obuso bakhe buyakhanya njengelanga, uNkulunkulu ozembatho zakhe zimhlophe njengobukhanya, uNkulunkulu ogcwalisile ithempeli ngomsila wengubo yakhe, uNkulunkulu wezulu nomhlaba, uNkulunkulu wamabandla onke, uyinkosi emile kuze kube phakade. Baba, egameni likaJesu zukiseka nasentambama uyabizwa izithulu, siyathoba phambi kobuso bakho egameni likaJesu. Siseze kuwe Nkulunkulu kanjengalokhu thena ezwini lakho ucela indawo enhlizweni zethu, siyayiletha-ke ngempela kuwe manje Nkulunkulu wethu. Asizile kubantu, sesize ukuzofuna indawo Nkulunkulu yokuthi ukwazi ukukamelisa ikhanda. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi unikelile ngendodana yakho phambi kwezono zethu Nkulunkulu wethu. Size kuwe njengenkosi nomsindisi, size kuwe Jehova ongumalusi wethu, size kuwe Nkulunkulu odabulile amafu wehlala phezu kwempilo zethu, size kuwe weNkulunkulu onabile inyawo zakhe emhlabeni, size kuwe Nkulunkulu onjalo ovelayo njengelanga. Siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha, sambule vela ngamandla akho egameni likaJesu.